Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Summa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Hadratil kiram, seluruh para alim ulama, seluruh para masyayikh, seluruh para tokoh-tokoh masyarakat, seluruh para undangan, hadirin wal hadirat, kong-langkong dâ' sadhâjâ para kèyaè setempat sè bâdâ neng è Pajhâruwân, tamaèpon èngghi ka'dinto Kèyaè Haji Abdul Muqit sareng Kèyaè Haji Fauzi, jhughân kèyaè-kèyaè sè laèn, jami'il asatid, kasadhâjâna bhâdhân kaulâ ngatorè sam'an wa ta'atan bân sadhâjâna kaulâ amolja'aghi. Aparat pamarènta, utamaèpon kapala dhisa, Dhisa Pajhâruwân, sarengngan seluruh jajaran perangkat dhisaèpon sè bhâdhân kaulâ hormatin. Alhamdulillah wa syukrulillah. È dhâlem sa'at malem mangkèn, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èparèngè bisa sempat ghi tapangghi berwajah bersilaturahmi neng è tempat pangajiân, tempat sè sanget barokah, tempat sahibul hajah, sahibud da'wah, èngghi ka'dinto sè èbâdâ'aghi sareng sè molja Bapak Nid alias Pak Rebut. Èngghi. Sakalowarga kalabân judul acaraèpon èngghi ka'dinto abâdâ'aghi salameddhân mantan sè duwâ' antara tarètan Muhammad Hasan kalabân sè dhâddhi kalowargana èngghi ka'dinto Siti Maryam. Sakalerressan malem mangkèn ka'dinto èsalameddhin èkemmèt kalabân pan-saponapan kagiatan ibadah, kong-langkong èbâdâ'aghi pangajiân. Samoghâ sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala kagiatan-kagiatan ibadah sè èlaksana'aghi malem mangkèn nèka, amolaè dhâri Fatihah sampè' dhâggi' akhèr du'a, sareng towan roma kong-langkong èbâdâ'aghi pangajiân, bisa adhâddhiyâghina tambâna barokah dâ' kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, saèngghâ kaulâ sareng para panjhennengngan salalu bisa bâ-nambâi kakowadhân iman sareng nèngkataghi taqwa dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Bân samoghâ barokana panèka ghânjhârânna torè niyattaghi bi' kaulâ sareng para panjhennengngan. Tanpa niyat ta' kèra dâpa' gitu. Dhâddhi niyattaghi dâ' ka mantan sè duwâ', tarètan Muhammad Hasan kalabân kalowargana Siti Maryam mangarungè rumah tangga, mantan bân Allah Ta'ala èdhâddhiyâghi rumah tangga sè sakinah, sè tennang, sè tentrem, sè menuju mawaddata warahmah, cinta dan kasih sayang, tor ceppet kaparèngan rejekkè sè bânnya', kong-langkong ana' toronan sè soleh kalabân solehat, sè aghuna dâ' ka bân dhibi' lingkungan bangsa tor naghârâ, kong-langkong sè aghuna dâ' ka aghâma Islam. Amin, Allahumma. Hadirin para onjhângan sè bhâdhân kaulâ hormatin, pernikahan panèka sunnah Nabi. Ghi lampana Kanjeng Nabi, dhâddhi lakon Kanjeng Nabi panèka. Dhâddhi mon lakon Kanjeng Nabi nèka ibadah. Ya jhâreng la nyamana ibadah, dhâsarè tako' ka Allah, jhâ' tako' ka sèra-sèra. Bânnè soro tako' ka mattowana. Bânnè soro tako' ka lakèna, bânnè soro tako' ka binèna, bânnè soro tako' ka orèng. Dhâddhi ibadah ka'dinto ta' ghi dhâsarè kalabân tako' ka Allah. Ya mon la tako' ka Allah, jhâreng la nyamana mantan, insyaallah karna sunnah Nabi panèka, pas adhâddhiyâghi tennang. At-tazwiju barokatun wal waladu rahmatun. Perkawinan ka'dinto ta' ghi nèka merupakan barokah. Sedangkan dhâggi' andi' ana' panèka kasih sayang, termasuk rahmah buah hati. Dhâddhi, cè' parlona kaulâ bân panjhennengngan salaèn ibadah panèka, kèng parlo toronan na' poto. Mangkana bi' Kanjeng Nabi èpakon nyarè orèng binè' sè toronan bânnya' pottrana, alias rèng binè' sè toronan merdhi. Kanjeng Nabi sè adhâbu bâdâ ibu. Jhâ' nyarè toronan sè jhubeng. Mon kèra kèng èghâbây let-salet ta' ponapa. Ganggu. Kèng mon kaulâ bân panjhennengngan kèng parlo toronan na' poto. Èngghi mangkèn kaulâ bân panjhennengngan ghi' kowat. Mon la kè'-sakè'an mènta tolong ka sèra? Mènta tolong ka sè jhubeng. Èngghi mangkana ghâbây ana' jhâ' bu-ambu nyarè toronan-toronan sè bânnya' pottrana. Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, nè. "Tazawwajun nisa al-wadud al-walud." Ngabina abâ'na kabbhi dâ' bânnya'-bânnya' orèng binè', rèng binè' sè èkasennengngè abâ'na bân rèng binè' sè toronan bânnya' pottrana. Panèka sonnat bhunga Kanjeng Nabi, "Fa inni mubahin bikumul umam yaumal qiyamah." Sèngko' angghâ', sèngko' bangga, sèngko' mongghu dhâggi' tang ommat jiyâ bânnya' neng è ajunan Allah neng è arè kiyamat, lebbi bânnya' ètèmbhâng ommat-ommat Nabi sè laèn. Mangkana mabhunga Kanjeng Nabi, senneng Kanjeng Nabi, ghânèka bi' Kanjeng Nabi, ghânèka dhâggi' èako ommat pa èkabhâreng maso'. La jhâ' ter-kabâter, jhâ' nèk-panèk sampèyan. Kon la nyama orèng Islam sowarghâ, pon. Soal kèng la bânnya' sè ècarèta'aghi bi' kèyaè sè è adâ'. Tèghâl jhâ' nèk-panèk, jhâ' sa-sossa. Dhâggi' tèghâ panèk, tèghâ sossa, ha, la matè ta' ghering lekkan. Wala parlo karo mabhunga'a. Èngghi, menèka tako' ghâllu dhâggi' abâ' tèghâ sengka sè ngajhi, ya. Èngghi, mangkana kaulâ bân panjhennengngan atanè kan terro soghi, terro dhunnya, kan sanèka. Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto alako, kèng parlo hasèl, kan sanèka. Bulâ abinè kan kèng parlo ana' toronan. Padâ nyaman kabbhi, atanè ollè pèssè nyaman. Èngghi, abinè ka'dinto nyaman. Mangkana, ghi, pernikahan panèka sunnah Nabi sè palèng nyaman. Adâ' jhung nyamanan sunnah Nabi dâri abinè, dâri alakè. Dâri nyamanna rèng binè' la ta' ollè alakè duwâ'. Ghi, rèng binè' ta' ollè ghânèka selingkuh, apa ghi' selingkuh dâri nyamanna, tarètan. Dâri nyamanna orèng lakè', abinè sèttong ghi' rèk-palèrèghân ka rèng binè' laèn, abinè duwâ'. Dâri nyamanna ghâpanèka ta' ghi' sunnah Nabi ghânèka, abinè duwâ', apa ghi' nambâi tello'. Dâri nyamanna ghânèka abinè ka'dinto, tarètan, sunnah Nabi, kan. Andi' tello', apa ghi' nambâi polè pa'-empa'. Sè compo' dâri nyamanna abinè, andi' pa'-empa', apa ghi' talambâs ka lèma'. Dâri lèma' ghânèka ka ennem, ka pètto', ka bâllu', sampè' sanga' yang subur. Onèng yang subur. Sè Jakarta, kassa. Sè acalonna presiden lambâ', binèna sanga', kassa. Napa? Napa? Sèra? Èngghi, yang subur, kan? Èngghi. Pabâdâ nyaman akè urat. 10. Tapè la dâri nyaman. Kèng mon dhi' bulâ nèng sèttong. Maka la kèyaè bânnya' sè, aduh, berarti ghânèka kèng, napa nyamana, ta' kowat ka syahwat, kassa. Ta' kowat ka nyamana, kassa, ta' bisa mengendalikan syahwat. Ghi' la kèr-pèkkèr nèka ghi' napa maka la abinè duwâ', tello', empa' sampè' sanga' nèka. Sakun-pakun. Mala jhâna tamba ruwet. Mon sè ta' barokah. Tèngghâl bulâ nolongana orèng binè' bhâi. Lebbi bhâghus sèttong. Mon èkèra kongèng tao abinè, tapè ta' adil. Anèka jhâng-ngonjhâng ruwet. È akhèrat mon ta' adil, ètono ka adâ' sè lakè'en, Bu'. Èngghi napa èngghi? Abâ' ta' nyaman, tarètan, mon kèra kèng abinè, bânnè kèra bulâ bân panjhennengngan tao abinè, maku kerbhuy padâ tokang. Torè bhâghus sunnah Nabi akabin kalabân sarat, bulâ bân panjhennengngan nèka kodhu adil, kodhu jujur, kodhu kowat. Mon kèra andi' katho' tapè ta' adil, ghâreng kaadâ' sè lakè' panèka. Kèng palèng bhâghus, mon orèng binè' andi' lakè terro binè'a polè, ghânèka palèng bhâghus, mala tamaso' titel rèng binè' solihat, apabila ka'dinto setuju sabinè'en pa ikhlas, mala ka'dinto èlamarraghi. Anèka Palèng bhâghussa orèng binè'. Dhâggi' mon matè è akhèrat panèka, mènorot dhâbu, sala maso' sowarghâ kaadâ', ghi' apajungan emmas, Bu'. Setuju? Apa mè' adâ' sè nyambit? Kon la jhâ' aghugghât bhâi ka bulâ. Sè pentèng la èberri' jhâlân la kabâlâ. Èngghi, orèng alakè, orèng abinè panèka ibâdâna, ibâdâna ghi. Abhâjâng, abhâjâng. Maca istighfar, maca shalawat. Ibâdâna ka'dinto tangghâ ètèmbhâng sè ta' abinè ghânèka lebbi, tangghâ meningkat 70 derajat. Dhâddhi tambâi 70 derajat ètèmbhâng sè ta' abinè sè ta' alakè. Mon sè abinè kèbân sè alakè ka'dinto ètambâi 70 derajat. Pamana sampèyan abhâjâng ollè 10, ghâpanèka pas ètambâi 70 derajat. Dhika orèng sè abinè. Sè ta' abinè pagghun ollè sèttong, pagghun ollè 10. Dhâddhi mon ta' andi' binè, mon terro ghânjhârân bânnya', sampè' èdhitel tangghâ ka'dinto, tangghâ dilipat gandakan sampè' 70 derajat, lebbi bhâghus dhuli abinè. Pamana binèna la matè kassa. Pamana binèna la matè, dhuli abinè, marè to'-pètto'na la abinè. Mon ghulâ ta' èbâghiyanan, mon ghulâ ta' èbâghi komboyya. Lho, dâ' emma kakè, Bâ. Lho, dâ' emma kakè, Ma'. La butana. Iyâ, mon ghi' terro. Walaupun la ta' terro. Sè bisa cer-leccer ka'dinto. Kan binè halal. Èngghi napa ghi? Abâ' jhâ' lang-lang sè rassa andi' emba panèka. Mon la tadâ' bâbinèna. Jhâ' lang-lang ka'dinto sè andi' rèng towa panèka. Mon parlo pong ghi' sehat, panèka dhuli pabinè'è, padâ rajâ ghânjhârânna, nèka masenneng Rasulullah, ghânjhârânna ibâdâna ètèkel ghi sampè' 70 derajat ghânèka. Mangkana jhâ' sampè' bujang, jhâ' sampè' bujang, jhâ' sampè' napa nyamana, ghi, sampè' sataon 2 taon. Kadhâng-kadhâng soro abinè ta' ghellem padahal sehat ghânèka. La, sapa sè alang-lang abinè? Sè alang-lang alakè? Apa nèka bi' Rasulullah ta' ako ommat? Karena orèng nèka termasuk alarang sunnah Nabi, mala bâji' dâ' sunnah Nabi, nèka bi' Kanjeng Nabi, "Falaisa minni." Orèng macem jiyâ, walaupun abâ'na ngako tang ommat, engko' sè ta' ngako. Èbâghiyâ ta' èbâghiyâ? Èbâghiyâ ta' èbâghiyâ? Sèra sè ta' andi' binè, sè la matè binèna? Adhu, iyâ, pongghâ sehat, mon la ghering, Ma', mon la sakè', maghuni bhâlâna aleccer kabbhi. Napa polè ana'na bân mantona bân kompoyya. Kèng mon teppa'na hat-sehat macem nèka, magu ana' panèka todus sè aleccer rèng towa. Èngghi manto napa polè. Mon sakè' kabbhi aleccer. La mangka teppa'na sehat panèka torè ghuna'aghi dâ' remma sè bisa abinè polè. Pendhâ' bâ'-duwâ'ân è lem kamar salèng leccer ta' apa-napa. Panèka ghânjhârân sakabbhi. Ghânjhârân sadhâjâ panèka. Ajhelling senneng ghânjhârân, ghi. Akèdep lèrèghân ghânjhârân, napa polè negghu', napa polè cium-ciuman kecil, napa polè dekkap-dekkapan kecil, napa polè peluk-pelukan kecil, napa polè èserbu. Apa rajâ ghânjhârânna? Torè sunnah Nabi sè palèng nyaman ghun hanya alakè abinè. Kèng karo kaulâ bân panjhennengngan, mon abinè duwâ', tello', empa', nèka kodhu adil, kodhu kowat, kodhu jujur. Kalau tidak adil, itu zalim namanya. Maka nanti karena zalim, kalau tidak adil, cuman hanya kesenangan dan kenyamanan, tapi tidak adil, jadi orang laki-laki suami dari orang perempuan, maka nanti dimasukkan ke dalam api neraka duluan orang yang semacam itu. Palang ta' palang? Palang ta' palang? Mangkana dhâddhi orèng lakè' nèka qawwamuna 'alan nisa, menjadi pemimpin dâ' ka orèng binè'. Ghi, jadi pamimpin kodhu siap adil, betul? Dhâddhi pamimpin kodhu siap adil, siap jujur, harus mampu. Kalau sekiranya tidak adil, lebih baik jangan jadi pemimpin. Mon è sakèrana sampèyan ghânèka ta' abâlânjhâna, ta' kowat ka sè binè', ta' adil ka sè binè', lebbi bhâghus jhâ' abinè. Mon sampè' kaulâ bân panjhennengngan ghun hanya tao abinè, ta' tao adil, maka celaka, itu namanya kezaliman. Betul? Padâna kaulâ bân panjhennengngan acalon dhâddhi kalèbun, acalon dhâddhi bupati. Kalau siap adil, silahkan calon. Tapi kalau tidak siap adil, lebih baik jangan calon. Kalau tak siap adil, malah tetap calon, nanti kalau jadi bupati, termasuk bupati yang zalim, itu mensengsarakan rakyat, tidak mensejahterakan rakyat. Betul? Rakyat sè èwet-perwet. Ta' enga' jhâ' rèng èpèlè rakyat. Èngghi napa ghi? Adhu, rogi ta' rogi? Kacallowan ta' kacallowan? Mon acalon polè, jhâ' pèlè. Tèghâl la temmo dimma bhâi. Apa panèka katangtangan kèng ngabâlâ. Rakyat ghânèka sè èperwet. Padahal sè madhâddhi rakyat. Mon ta' èpèlè rakyat ngosolongowan. Èngghi napa ghi? Kalèbun ta' èpèlè rakyat ngosolongowan, tarètan. DPR ta' èpèlè rakyat ngosolongowan. Ta' mon kèng ghi' acalon, nah, lè'èrra padâna lè'èrra bânnya'. Ka lao', ka dâjâ, ka bârâ', ka tèmor. Èjhânjhiyaghi kabbhi. Ha, kapan la dhâddhi kadhâng-kadhâng pas kercet lè'èrra. Atolèya bhâi lèya. Adhu, jhânjhina ampon, tarètan, ya ta' so'ondhem. Engko' mon dhâddhi bupati, engko' mon dhâddhi kalèbun, engko' mon dhâddhi presiden, èpacellengnga ka kabbhi, celleng molos. Èngghi tèghâl mon sampèyan bi' bulâ ta' singgungnga, ta' kritikka, bhunten. Èngghi napa bulâ? Bulâ nekkedhâ dâri antas bhâi, ta' ngangka' dâri bâbâ. Mon ngangka' dâri bâbâ, ècak-bâcak bulâ, tarètan. Èngghi napa ghi? Kapan bâdâ ngoca' kerras kiai, "Tangkap, tangkap, tangkap polisi, sebentar lagi mati." Betul? Hah, akan ketemu dengan malaikat. Padâna pasèra sè andi' senjata ghânèka ampon dhâddhi polisi. Kalau tidak benar, akan ketemu dengan malaikat. Nanti itu sama-sama ada di pengadilan Allah. Kalau tidak jujur, kalau tidak adil, maka celaka nanti di hadapan Allah. Maka harus kita siap adil, biar kita tetap untung selamat di dunia sampai ke alam akhirat. Amin, Allahumma. Mangkana sènga', sènga' pasèra nèka mantan ghânèka. Hasan. Hasan sè binè' Maryam. Raddhin ta' raddhin Maryam? Pakajâ, raddhin ta' raddhin? Hasan ghântheng ta' ghântheng? Sapa sè ngoca' jhubâ' ka Hasan, haram. Sapa sè ngoca' ta' raddhin ka Maryam, haram. Itu namanya pelecehan. Dhâddhi, mon nyalè ka'dinto hokomma haram. Napa polè raddhin ongghu, walaupun la ta' patè raddhin, ngoca' raddhin, pendhâ' Hasan gringging. Napa polè Hasan lakar la ghântheng, walaupun la ta' patè ghântheng, ngoca' ghântheng, ma'lè Maryam gringging. Ri'-bâri' karo cintana saparo, kapan bânnya' ngoca' ghântheng, pas cintana ka'dinto naik sinyal alias cinta sekonyong koter. Èngghi napa ghi? Insyaallah kabhecce'an. Mangkana parlo nè' èonjhâng bulâ bân panjhennengngan mangkèn panèka, kèng ma'lè adu'aaghi du'a bârâ. Èonjhâng nèka ma'lè padâ noro' bhunga. Magu ta' noro' nyaman, torè panoro' bhunga. Polana sunnah Nabi. Insyaallah mon noro' bhunga, noro' adu'aaghi, kaulâ bân panjhennengngan bhâkal mangghi jhâlân sè saè dâ' budi. Sè andi' ana' ta' ghellem paju, lekkas paju. Abâ mon ta' paju, tarètan, sossa. Èngghi sossa, tarètan, napa polè ana' ajhuwâl tomat bhâi, randi, tapè ta' paju, sossa. Napa polè ana', marèna mon aghâbây ana' pateppa'. Malem Sennèn, malem Kemmis, lebbi malem. Mon ta' sempat, lem-malem magu sèyang padâ. Korbhânnè teppan atana', tekko abu kokos. Jhâ'-jhâ' tajâ' tellun. Pamarè atana' padhâ'âr areng-bhâreng, lobârâ ka'dinto kan la kennyang. Dhing la marè kennyang panèka lesso maso' kamar mandi, om-ro'om, paghântheng, lobâr paistirahat. Lobâr istirahat lakè binè, dhing, es campur. Yang siang ta' apa-napa, kor pateppa', pateppa' bâktona. Nisa'ukum harsul lakum, fa'tu harsakum anna syi'tum. Binèna rè model sabâ, maka tamennin sabâna jiyâ, ètamennè dâri dimma'a bhâi. Ollè! Tapè sarbuna lun. Wa qaddimu li anfusikum, sarbuna lun, jhâ' pas langsung tamen. Ca' Madhurâna, paghântheng tellu landhu', ta' ènggi sarbu, paghântheng baru pas tamennin. Insyaallah tombuna bhâghus. Wa qaddimu li anfusikum. Ghi nèka kodhu sarbuna lun, ghâng-ghârâghânganna lun. Sanèka aghâbây semangat. Ghi ènggi nalun cek-ghâlicek kecil, sanèka dekap-dekapan kecil, cium-ciuman kecil, maso' ka dâlem kamar, kunci pintu, taghi lampu mon tèra' pakènè'an, jhâ' patè'èn, tako' petteng, mon petteng pampo lopot. Apa kèya kèng ongghuwân? Apa? Jhâ' wa qaddimu li anfusikum, maca du'a nallun. Ghi, maca du'a sè khusus. Padâ adhâ'âr kassa. Maca bismillah, lobâr maca alhamdulillah. Mon bisa maca Qur'an nallun 30 juz pamarè. Nah, siang malem 30 juz pamarè. Ya, saompamana èkèra ta' kowat, saparo bhâi 15 juz. Ènggi mon sakèrana ta' onèng maca Qur'an, pamana kaulâ bân panjhennengngan ghi ta' osa maca Qur'an. Kèng mon sè onèng maca Qur'an 15 juz. Ta' kowat 15 juz, ta' tahan ghânèka 5 juz. Ta' kowat, ta' tahan 5 juz, abâlâ cè' aghâr paman, ènggi sajuz ta' pa-napa. Ènggi mon lakè' cè' ta' kowat satengnga juz. Ya, cè' ta' kowat polè ka'dinto sasorat. Ta' kowat sasorat saayat. Ta' kowat saayat sakalèma. Ta' kowat sakalèma sahorop. Ta' kowat sahorop tompes matè bhâi. Mangkana maca du'a sè khusus. Mon bismillah sakonè' dhâllun. Lobâr maca alhamdulillah sakonè' dhâllun. Bâdâ du'a sè khusus sanèka, Ma'. Bismillahi Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Apal? Ha? Manglo pottrana kot-bâlkot kakabbhi. Ya, carè matè duwâi. Ya, la adâ' sè ghântheng ghânèka. Ya, ta' jhubâ'. Mangkana maca bismillah, ajhâr ka ustad. Ustad napa? Ustad Ghaffar. Ajhâr ka sè onèng, ka sè napa polè pas ka kèyaèna Kè Mokit. Bânnya' neng è kanto nèka tad-ustad ajhâr, tèngghâl jhâ' dus-todus. Bismillahi Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Lobâr maca alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyaran faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Sapanèka. Nèka baca du'a. Teppa'na ghâbây, paènga' ka rèng sè raddhin. Paènga' ka rèng sè ghântheng. Mon bisa paènga' ka kèyaè sè ghântheng. Mago kèyaè mon bâ'-jhubâ' jhâ' kènga'è teppa'na ghâbây. Paènga' ka bu' nyaè sè raddhin. Mago bu' nyaè mon bâ'-jhubâ' jhâ' kènga'è teppa'na ghâbây. Tako' bi' Allah Ta'ala èpadhâddhi ana'. Mon èpadhâddhi ana' mon ènga' ka sè jhubâ', pas jhubâ' abit sè pajuwâ. Abâ' bâku bu' nyaè mon bâ'-jhubâ' jhâ' kènga'è teppa'na ghâbây. Tèngghâl nyarè sè raddhin, sè solehat, sè soleh. Sanèka terros jhâ' ngon parngodhân. Tako' bi' Allah Ta'ala èpadhâddhiyâghi ana'. Mangkana torè du'aaghi Hasan kalabân Maryam ka'dinto, kadhi napa sè dhuliyâ kaparèngan na' poto sè soleh kalabân solehat, palèng sakonè' sanga', palèng seddheng 15, palèng bânnya' 20. Ngelarkar ta' kella ka kocèng. Dhâddhi abinè. Mon ta' andi' ana' lakè', ta' andi' ana' binè, apolong 10 taon, 20 taon, amit ka binèna, abinè polè. Sapanèka mon ta' amit tako' ana' tarètan. Jhâ' mènta idin, ta' kèra èidinin, coma amit. Jhâ' ko' ta' andi' ana', Lè'. Iyâ, andi' lakè' kè ta' andi' binè, Lè'. Andi' binè kè ta' andi' lakè', Lè'. Marapa, yâ, Lè'? Sè mana? Lah, lah. Apa engko' enga' sè lambâ' salong-polong bân kakè ro' bâbâna paoro? Sè iyâ sakata, sè idup, sè mati. Berjuta bintang di langit tak melawan bulan satu. Walaupun ada sejuta kumbang menggoda, hatiku tidak akan goyah. Wadah. Pas ghi' abinèya polè. Iyâ, jhâ' ta' andi' ana', Lè'. Lang, terakhir, telak, telak, telak. Adhu, jhâ' ètelaka ongghu ngara. Sala tèghâl èdinèn, Bu', mon ta' andi' ana', Bu', nèser ètèbhâng rosak, Bu'. Sareng ollè pampa', Bu', kèng mon ca'èpon dhân ghulâ tèghâl kor andi' ana', kor la padâ bhâghus, cokop sèttong. Ta' osa duwâ', ta' osa tello', ta' osa pa'-empa'. Kor èkennèng pakè', iyâ mon la ta' ènèng pakè', èpèsa'a èman, lakè' sakè'an. Ngè, apolonga malem Sennèn, ètunda malem Kemmès. Tèng apolonga malem Kemmès, ètunda polè malem Jum'at. Tèng la apolonga malem Jum'at, ètunda polè kalagghu'na. Èkakabâi dâ' tundaan. Abâ' patao conè rèng lakè' ghânèka. Abinè polè. Èngghi napa èngghi? Iyâ, mon ta' dâ' tunda, mala kènto binèna sampèyan cè' notoddhâ. Sampèyan ghi' ta' adhâbu la matabâr ka adâ'. Èman, tarètan, ta' osa maduwin, cokop sèttong, ta' èngghi, Bu'? Sèttong ghânèka barokah, lebbi bhâghus ètèmbhâng pa'-empa' sè ta' barokah. Èngghi napa èngghi? Sèttong Avanza ngarècès, ngirit, nyaman, lebbi bhâghus ètèmbhâng andi' pickup pa'-empa' go'-mogo'an. Mago pa'-empa' pon go'-mogo'an bhâdhi napa? Matamba rowet, lempo dhâddhi koros, mengngè, otang bânnya'. Sapanèka, tèngghi soro ka bârâ' ka tèmor, tèngghi soro ka tèmor ka dâjâ, tèngghi soro dâjâ ka lao'. La teppa' ka rèng binè', la ta' temmo bârâ' tèmorra. Nèka nyaman orèng binè' bângkès, rèng binè' cacat, rèng binè' jahat, rèng binè' potè jhilâ, rèng binè' condâ', rèng binè' Kang Majid, ngandus. Ketika kantong abang kembung, abang sayang. Satu saat kantong abang kempes, abang ditendang. Pas adhing-bhândhingngaghi ka lakèna orèng, jhâbu rèng binè' macem nèka. Nyamana rèng binè' cacat, bângkès, potè jhilâ. Bâdâ è kantongè? Tadâ'. Magu bâdâ jhâ' kabâlâ. Mangkana sowarghâna rèng binè' bâdâ è sè lakè'. Mon masenneng ka sè lakè' kor Islam, rèng binè' panèka maso' sowarghâ kaadâ'. Adhu, kèng mon ta' masenneng ka sè lakè', jhâ' adhungèng binèna orèng pajherruwân, rajina Nabbhi Lut dhâddhi panyonyorna apoy naraka. Karna napa? Karna ka'dinto tamaso' nyangkèbât, ta' atoro' ka sè lakè', tamaso' nyakè'è atèna sè lakè'. Binèna Nabbhi mon la kodhung calaka', dhâddhi panyonyorna apoy naraka. Napa polè binèna orèng pajherruwân? Yâ, magu binèna rèng pajherruwân, mon taat Allah, taat Rasulullah, taat ka sè lakè', masenneng atèna sè lakè', mangka panèka magu bâdhi binèna Nabbhi, ghânèka maso' sowarghâ kaadâ'. Ngèdhing, Bu'. Mangkana mon bâdâ sè morok malem mangkèn, èdhingngaghi kopèngnga palèbâr. Bhunten, bâdâ kèng bellis bulâ, kèng ngabâlâ. Dhâddhi bulâ panèka apidato nèka bhâr-jhâbhâr, tarètan. Pidato sabbhu jhâghât ècapo' kabbhi. Rèng tanè ècapo', rèng dhâghâng ècapo', rèng pejabat ècapo', kalèbun sampè' presiden ècapo', tad-ustad ècapo'. Ka kèyaèna ècapo', ka olamana ècapo'. Bulâ padâ ècapo' kèya. Eh, Ki Sinal, jhâ' coma hanya ngomong, harus beramal. Dengan omonganmu, tapi tidak beramal, maka kamu yang dijebloskan duluan ke dalam api neraka. Anèka contona ka Ki Sinal adhâbu dhibi', tarètan. Mon coma hanya ngoca' walaupun bhâghus, tapè ta' alako bhâghus, maka panèka sabudhiyân sè èobbhâr kaadâ' ka apoy naraka. Apa jhâ' la pola rèng towa ka'dinto ta' ghi' ngator ana'na, "Na', kat-mangkat ngajhi, Na', kat-mangkat asakola, Na', kat-mangkat mayu, Na', ghânèka asakola mondhuk, Na', kat-mangkat abhâjâng, Na', ro-karo engko', Na'." Wah, ro-karo. Ana'na soro bhâghus, rèng towana ta' bhâghus. Pabhâghus nallun, pas mabhâghus ana'na. Bun, pabhâghus kalèbunna nallun, pas mabhâghus ka ra'yat. Ti, Bupati. Ghulâ greget, tarètan. Mon ka rèng tanè nèka bhunten. Jhâ' bulâ padâ rèng tanè ghi. Èngghi. Bulâ nèka toronan, tarètan. Toronanna bajingan kelas kakap. Dhâddhi mon karo bajingan bâng-bâbâng, bulâ ta' tako'. È ka'dinto bâdâ bajingan. Tadâ', tadâ'. Bânnya'. Tadâ' kok. Toronanna bekas bajingan kelas kakap, dâri embu'. Dâri abah, Raden toronan Wali Songo. Dhâddhi, potèr èpapolong bân sabrâng atelloran pas kalowarra ka'dinto bâgisar. Mon la bâgisar panèka ka il-jâilla paju, tarètan. Malarat sè nemmo nèka bulâ. Adhu, rèsa arè ngajhi, malem ngajhi, taki pas lagghu' ngajhi polè ka ombul. Ombul polè kanto nè, bâli polè lagghu'. Mon jhâ' andi' sè ngodâ kan nyaman nyoplek. Ghâllu mala. Kèng tèngghâl ta' parlo. Nèser bulâ ta' tèghâ, kor la andi' ana'. Èngghi. Mon lebur, lebur, senneng, senneng, kèng ta' andi' ècapan. Kadhâng-kadhâng kèyaè panèka pas po'-nompo', tapè ta' adil, magu kèyaè ècèngèr sè budiyân. Apa jhâ' la pola? Tètampèk bân malaèkat, korang kèyaèna. Mon ta' adil, ta' jujur, ghânèka padâ dhâddhi èssèna apoy nora. Sènga', sènga', jhâ' coma hanya pènter ngoca' ka ana', ghi ka masyarakat otabâ ka ra'yat. He, ngajhi, Na', bhâjâng, Na'. Ayo, Na', sakola, Na'. Iyâ, mondhuk, Na'. Ro-karo engko', Na'. Sènga' jhâ' pènter macem nèka sampèyan. Paghântheng rèng towana nallun. Ro-karo engko', Na', ngèsot ajâm. Ro-karo engko' ngèco', Na'. Ro-karo engko' ladhân tana, Na'. Sènga' kakè, yâ, Na'. Jhâ' noro' engko', la cokop iyâ engko' bhâi. Arampas tanana tarètanna. Bâdâ tadâ'? Hah? Pabâli. Abâ' nèser bulâ pok-pok ghi' ta' matè, lè. Iyâ, mon na' potona soleh kalabân solehat, èbâliyaghi. Mon na' potona ghânèka ampon bânnè soleh kalabân solehat, pas ta' èpabâli, pas èpakowa'a dhâggi' kaulâ bân panjhennengngan è ajunan Allah. Torè pèrengngaghi, pong-mompong bâdâ pangajiyân. Nèka nèser bulâ ka sampèyan. Ini kritikan ini terhadap bupati sampai presiden. Kritikan mulai dari ustadz sampai ulama. Itu merupakan bentuk kasih sayang. Karena kasih sayangnya seorang mubalig untuk menyelamatkan umat, menyelamatkan pejabat, menyelamatkan manusia dari beberapa kubaran api neraka nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betul? Apa torè pèrengngaghi, jhâ' leng-matangleng, di. Bupati. Mon kalèbun kènè' ghâllu. Mon, ya, soal respon, ta' respon, ndak masalah, tarètan. Nèka napa, ngghi? Sè penting lè bâdâ pa' sadhâjâ. Èngghi. Mangkana cè' parlona, cè' parlona, Na', lakat mangkat sènga', sènga'. Apa-napa sabâb? Mon dhâddhi pamimpin, dhâddhi lakè rèng binè', dhâddhi kalèbun, dhâddhi ustad, sampè' dhâddhi ulama, sampè' dhâddhi presiden, ghun hanya abâ' nèka ta' siap untuk mensejahterakan rakyat, cuman hanya pandai ngomong, tidak pandai beramal. Apa kata Ibnu Ruslan dalam kitab Zuhad? "Fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan, mu'adzabun min qabli ubadil wasan." Orang tahu dengan ilmunya tidak mengamalkan, cuman main perintah, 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 tapi dirinya tidak mengamalkan, nanti dibakar duluan di api neraka. Sebelum penyembah-penyembah berhala yang dibakar, maka inilah yang dibakar duluan. Palang ta' palang? Sènga' mon ta' siap adil, jhâ' dhâddhi kalèbun. Tèngghâl jhâ' aso'-langso' acalon. Èngghi napa ghi? Mon ta' siap adil mensejahterakan rakyat, jhâ' sampè' acalon dhâddhi bupati, jhâ' acalon ketika dhâddhi DPR, pas cuman hanya dâ'-matadâ' pèssèna rakyat. Rakyat kadhâng-kadhâng èlong-linglong. Bâh, nampèlèng duka lajâ. Èngghi. Adâ mon ghi' acalonna pèlè, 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 parlo apa bhâi? Ha. Lebbi ka dhâlemma ustad, ka dhâlemma kèyaè. Parlo napa, Ustad? Parlo napa, Kèyaè? Parlo èbângon langghârrâ. Parlo èbângon. Èbângon. Kapan la dhâddhi palèng matanglèng. Kurang ajar nèka, tarètan. Manusia yang kayak itu, yang tidak adil. Qad khaba man hamala zulma. Ongghu-ongghu cè' calakan orèng sè zalim. Cuman hanya janji, tapi tidak memenuhi pada janjinya. Maka nanti di hadapan Allah, kalau tidak diampunin, kalau tidak minta ampun terhadap Allah pada sesama manusianya, maka inilah yang celaka nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga èsapora bân Allah. Amin. Bulâ bân panjhennengngan mandhâr lanjhângnga omor. Amin. Mandhâr kaulâ bân panjhennengngan amal sè bhâghus, ta' ènto bisa èpatambahin amal sè jhubâ', bisa èrang-korangin, saèngghâ ètèmbhâng dhâggi' amal kaulâ bân panjhennengngan mendhângan sè bhâghus, maka bhâjjhrâ kaulâ sareng para panjhennengngan bâdâ neng è akhèrat pagghun ghânèka tempaddhâ bâdâ neng è sowarghâ. Amin. Allahumma amin. Allahumma la ilaha illa Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Dhu ontongnga orèng anèka sè kodhuna ollè barokah. Sè lakè' senneng tanggung jawab dâ' rajina, sè binè' ta'adâ' karakana. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Lanjut. Hah? Lanjut. Terros. Sampè' kol 12. Sampè' kol 12. Setuju? Sampè' kol 3. Aduh, berarti sampèyan nèka ta' bârâs kakabbhi. Ya, mon sampè' kol 3 model rèng ta' bârâs, Pak. Ghi' bulâ, Pak, padâ ta' bârâs sakalè. Kita pala korang ngonjhâng pola. Ya, pala ta' korang la ta' napa, pasaran ghi' bânnya'. Ghi' sè pentèng la du'aaghi padâ lanjhâng omor. Sampèyan mon parlo bulâ polè, senneng ka bulâ, terro ceramah bulâ polè, ampon la hubungin ka dhika Ustadz Ghaffar, Lora Ghaffar, otabâ Kè Bogit. Cokop telpon. Pala dân ghulâ panèka sanggup, ampon la ta' osa ka compo'. Ya, pala ka compo' akerrong ta' pa-napa. Ghi ta' ka compo' ta' napa, pala sanggup. Ghi Kè Mogit rè-bâri' andi' parlo. Korang saarè ghânèka. Manabi bisa ka compo', Kèyaè. Sam'an wa ta'atan. Dâteng bulâ. Kèyaè sè èonjhâng bit-abit ta' dâteng. Dimma nemmo Kèyaè Bughâng nèngan bulâ. Aduh, ya Allah. Èngghi la kan la senneng ka bulâ, alhamdulillah sampè' ka pottrana. Ghi Kè Musahwi dhimèn, Allah ngaghfir lahu. Abana kaènto. Ghi, anèka insyaallah mon ta' kalèp du kalè dân ghulâ ngèssè'è kassa. Mènorot dhâbuna, Bu' Nyaèna senneng ka bulâ, ca'èpon. Bânnè senneng-senneng lakè binè bânnè. Wah, la artèna senneng dâ' ceramah bulâ. Kapan mator bulâ, jhâ' rèng aghâ' sè mabâdâ hèlap, tarètan. Bulâ èberri' roko'. Roko' kalobot nèka duwâ'. Cè' sakalangkong kapan èkaroko', ambu ngobus. Kadhâng-kadhâng ta' ngangghuy rasokan. Èngghi sanaos asurbanan, ka'dinto tadâ' kopiyana. Sanèka ampon la ngaonèngè dân ghulâ, bânnè onèng persis, bhunten. Jhâ' kèng la padâ walina. La ya'lamul wali illal wali. Ta' bisa tao ka orèng wali, kecuali padâ walina. Alhamdulillah. Ka'issa waliullah, bulâ ghânèka wali nikah. Marè makabin ampon nandu kalè ghânèka. Andi' ana' cè' raddhinna. Nèngan Putri Duyung. Èngghi paju ka Sidogiri, keluarga besar sèttonga. Sèttonga paju ka'ènto ka Mekkasan, keluarga Banyuanyar. Buh, paju ka jing-lajing kakabbhi. Padahal dân ghulâ nèka cè' kala' ka olar, olar kandilis, bârâsso. Iyâ, asabâb polana sè raddhin abâ' nyengngèr kèya, mako potran kèyaè. Sala pola mangkana sampèyan, mon aghâbây ana', pateppa'. Sanèka, ma' ghulâ ana'na rèng tanè, mon raddhin abâ' padâ ta' akèdhep kèya, mako potran kèyaè. Ongghu mon bâ'-jubâ' mako potran kèyaè, melengos. Jhâ' bi' Kanjeng Nabi lakaran. Mon angabina orèng binè', pertama nyarè sè raddhin, nomer dua nyarè sè soghi. Raddhin kowa sè cocok ka abâ'na, soghi kowa sè ta' boros. Sapanèka. Nomer tello' sè toronan bhâghus. Mako rèng tanè sè èdhâr lagghu' nyarè lagghu', korbhâni dhâghing judhâm, korbhâni ana' zina, nèka rèng tanè ghus-bhâghus dâri attas nèka ènyamaè lebbi pottrana kèyaè. Walaupun pottrana orèng tanè, coba la pacè' raddhinna pottrana sampèyan, bulâ sè alamara. Sè raddhin kèbâ ka compo'. Èngghi bânnè bulâ sè ngabina, bulâ andi' ana'. Èngghi. Bulâ andi' ana' sèttong ghânèka ghi' nyarè orèng binè'. Nyarè orèng binè'. Èpataowa orèng binè' nèka korang raddhin, raddhin, raddhin. Pola orèng bhâjârruwân nèka cè' raddhin ongghu, kèbâ ka compo'. Kèng mon raddhin ongghu. Èngghi mon ta' patè raddhin, jhâ' karna ana' bulâ ka'dinto ghântheng, tarètan, model rèng Jogja. Ana' dân kaulâ panèka tang ghisi terakhir panèka nyamana Imamal Muttaqin. Panèka ghântheng bânnè akadhi rèng Madhurâ. Palèng ghântheng satarètanan lèma' panèka. Èngghi, mangkana nyarè sè raddhin. Yâ, bânnya' ghâto sè alamar bâgiyân binè'an-binè'an, tapè ta' respon, ghi. Pottrana kèyaè, pottrana nèka, pottrana abu kabbhi. Adâ' sè respon sakalè. Pola orèng pajhârruwân pas dhâddhi judhu, dhâggi' pabisanan dân kaulâ, kor saradda raddhin. Ghun jhâ' sèttong ghâtto, mangkana bi' Kanjeng Nabi pertama, èsoro nyarè sè raddhin alias sè cocok. Nomer dua, èsoro nyarè sè soghi, sè ta' boros. Nomer tello', èsoro nyarè sè toronan bhâghus. Nomer empa', èsoro nyarè akhlakka sè bhâghus. Tèghâl jhâ' bellè sampèyan moghâ andhâi nara raddhin patè' pastè bân bulâ abisanan pamanna. Panèka kèng tadâ' judhu sanèka. Bulâ lambâ', bulâ lambâ' terro toman èkaterrowè sapopo dhu bulâ. Sapopo dân kaulâ nèka bintangnga aèng cellep. Bintang! Karna bulâ kan aèng cellep kan, kampong dân kaulâ. Anèka bintangnga adâ' raddhin polè kecuali sèttong panèka. Raddhin. Kèng mangkèn la andi' kompoy. Sampè' ngajhâk ka bulâ panèka kawin lari. Polana bi' rèng towana ta' èsetujuin. Arapa mè' ta' setuju? Polana orèng towana panèka ta' patè soghi, bulâ ampon termasuk terkenal soghi molaè lambâ'. Tapè bulâ ta' amarasa soghi, kèng bi' orèng katèma soghi. Karna ta' andi' lako, andi' rèng-sabhârâng. Mon sè alako dhisèra. Ghulâ tekan ta' andi' lako, ta' adhâghâng, èngghi ta' atanè. Tapè rèng-sabhârâng andi', terro nèka bâdâ, terro nèka bâdâ. Malah mon adhungèng mobil, mon adhungèng motor, padâ motor bulâ nèka bâdâ sèttong nèka lebbi 2 M. Motor dân ghulâ panèka. Nyamana Rubicon. Rubicon sè tingkatan tèngghi ka'ènto. Mobil Amerika. Kèng jhâ' èkèbâ ka pajhârruwân, èsoghu mobil jhubâ'. Karna orèng pajhârruwân ta' onèng mobil. Kapan Avanza otabâ Innova la ghântheng. Mon paghi-paghi dhi' bulâ, èsoghu mobil sè jhubâ' ghânèka. Sala jhubâ' taon bârâmpa jhâ' molaè lambâ' kona èko. Sanèka, padahal nèka palèng ghântheng. Sè andi' neng è Sampang coma duwâ', bupati bulâ. Bânnè èberri' bupati. Sanèka. Bupati kapan ka compo' ghâtengngana dhi' bulâ kasambu', tarètan. Polana dhi' bupati bâ'-jhubâ'. Dhi' bulâ ghântheng. Alhamdulillah, sampèyan mon entar ka compo', la jhâlingngaghi jhâ' akèdhuk. Jhâ' kèbâ. Alhamdulillah, bânnè kèng ojub. Bhâdhi napa, Kèyaè? Bhâdhi panyerbu orèng sombong. Sanèka. Apabila dâteng bulâ mobilan macam nèka, rèng sombongnga ka'dinto mèlngot kakabbhi, tarètan. Bâh, buru ta' sombong. Dhâddhi panèka bi' bulâ sè èkaparlo. Ghi, mangkana mobil ka'dinto tanggi merupakan hiasan dunia. Tapè jhâ' sampè' sombong, itu titipan Allah. Rumah begitu juga. Kecantikan, ketampanan itu titipan Allah. Mangkana harus syukurin. Alhamdulillah wa syukurillah. Pergunakan nikmat Allah, pateppa' neng è jhâlânna Allah. Amin. Allahumma. Bhunga sampèyan, walaupun la ta' andi' dhibi', kor kèyaèna andi', kan ra bhunga. Èngghi napa èngghi? Adhu, mon pas bulâ entar ka Pajhâruwân dâri compo' tanggi pas ngèbâ sepeda pancal. Bilâ sè dâpa'? Saompama, dhi'-andhi' sepeda pancal, pamana. Sampèyan èsoro jemput la ta' jemput, cal-pancalan. Hah? Ampon robbhu tengnga jhâlân. Dâri panèka torè kaulâ sareng para panjhennengngan mangkèn nèka abâli dâ' ka poko' acara. Mangkana mangkèn sè èkaparlo ka'dinto tanggi Muhammad Hasan kalabân Siti Maryam ka'dinto, sè èonjhâng bulâ bân panjhennengngan sadhâjâ è kèyaè napa'an ka'dinto, tanggi sampè' èbâdâ'aghi pangajiyân. Pertama, du'a barokah. Nomer dua, noro' bhunga. Sapanèka. Sè akadhiyâ du'ana Ghustè Kanjeng Nabi, "Barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khairin." Ya Allah, mandhâr èparèngana berkat Hasan bân kalowargana, andi' kasennengngan, kanyamanan. Mandhâr bân Allah Ta'ala tettep èparèngana barokah sè ngèbâ katennangan. Begitu juga, ghu'-lagghu' nèka ta' sajalan, sè nyamana bâlânjhâ la korang. Kadhâng-kadhâng ka'dinto tanggi bânnya' fitnah, bânnya' sè lakar marosak, bânnya' sè mangada-ngada. Justru karna barokah pagghun tennang. Èngghi napa èngghi? Du'aaghi akompola Hasan bân kalowargana, amolaè è alam dhunnya ghâpanèka bhâghus, sampè' ka alam akhèrat ghânèka kekal abadi bâdâ è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mon saongghuna, mon coma ondu' matan sè duwâ', cokop amponan, tarètan. Mon ondu' matan sè duwâ', coma sèttong duwâ', nomer duwâ' noro' bhunga. Ghuna nyani ketto'. "Ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Torè salèng tolong orèng Islam nèka atas kebaikan dan ketakwaan, jhâ' salèng tolong atas dosa bân permusuhan. Ampon cokop sanèka. Coma nyamana pangajiân umum akadhi panèka, kakè bulâ bân panjhennengngan ma'lè padâ ollè ngajhi. Orèng tanè mayu pajhujhur, orèng dhâghâng pajhujhur, èngghi napa èngghi? Ma'lè dhunnyana sè èkaollè, kasennengnganna polè bânnya', sanaossa sakonè' ma'lè barokah, barokah ngèbâ tennang. Iyâ jhâ' rèng nyalamana barokah tettep ngèbâ ka, ma'lè dhunnya bulâ bân panjhennengngan ta' dhârâka. Lamon dhârâka dâri parkara haram ghânèka pagghun ngèbâ ka naraka. Dâri panèka torè rèng tanè kodhu pasopan kalabân tanèna, jhâ' ceng-kencengan ngaladdhân tanana orèng, napa polè pas arampas tanan tarètanna. Saompamana terjadi, dhuli pabâli. Nyo'on sapora, mangkèn bulân Syawal, halal bil halal, silaturahmi, salèng nyo'on sapo. Dhâddhi orèng dhâghâng jhâ' ngorangè tèmbhângan, jhâ' ngorangè takerran. Mon ta' ètabâr, jhâ' kabâlâ marè ètabâr. Mon ètabâr 7 juta, jhâ' kabâlâ ètabâr 10 juta. Riba haram. Bâdâ ghi' rèng dhâghâng macem rè. Nyobung, alhamdulillah. Nyobung kok tadâ' è kanto, bâdâ è lowar. Nèka nyaman nyobung, mon tadâ' kèng tadâ' ongghu. Nèka can rèng konèngan panèka, pon, antara nyobung kalabân tadâ'. Mangkana, mon sampè' dhâddhi dhâghâng panèka jujur, bilâ jhubâ' èkabâlâ jhubâ', bilâ Kang Majid èkabâlâ Kang Majid, bilâ ghântheng èkabâlâ ghântheng, bisa murni èkabâlâ murni, ta' korangè tèmbhângan, ta' korangè napa takerran, bagaimana kata Rasulullah, "At-tajiru shiddiq yuhsyaru yaumal qiyamah ma'as siddiqin was syuhada'i was sholihin." Pedagang-pedagang yang jujur kelak nanti di hari kiamat bersama-sama dengan orang yang jujur, bersama orang yang mati syahid, bersama orang yang sholihin. Di mana tempatnya pedagang jujur, insya Allah kumpul ada di surga. Amin. Allahumma. Napa polè hasèlla bânnya', sanaossa sakonè' mon jujur barokah. Inna sidqa yahdi ilal birri, wa innal birra yahdi ilal jannah, wa innal kadhiba yahdi ilal fujur, wa innal fujura yahdi ilan nar. Saongghuna jujur, saongghuna bhendher, anottowaghi dâ' ka bhâghus, bhâghus ollèna bhendher, ollèna jujur, anonjhu'aghi salamet maso' ka sowarghâ. Tapè sabhâligghâ, saongghuna nakal anottowaghi ka lacot, jurang, jurang ollèna nakal, ollèna dusta, nèka menunjukkan celaka dicobloskan ke api neraka. Na'udzu. Dâri panèka, cè' parlona bân namè èlmo kaulâ bân panjhennengngan, lebbi kèng lakar la ta' onèng, dhâddhi ngèdingngaghi torè ngajhi kopèngan, mon ngajhi è langghâr ampon la kasèp. Èngghi ngajhi kopèngan. Carana kodhu lebur, makkè ta' èkaollè kabbhi èlmona sè penting senneng. Èngghi napa èngghi? Senneng ka èlmo panèka, ngajhi panèka, tarètan, ghân sennengnga bhâi. Insyaallah ghânjhâr rajâ dhâggi' mon la ka akhèrat. Ampon napa polè orèng bhâghus, la pajhubâ'in orèngnga kor orèng Islam, tapè senneng apolong bân sè èkasennengngè. Mon è pajherruwân nèka bâdâ bhâjingan, Islam, sadar, pas senneng lebur ka pangajiyân, lebur ka ustad, insyaallah neng è akhèrat èpapolong bân ustad. È ka'imma kadhângnga ustad, è ka'imma kadhângnga kèyaè, è ka'imma kadhângnga orèng sè bhâghus olama, èngghi ka'dinto neng è, apa-napa polana lebur, ghân sabatas sennengnga bhâi, insyaallah ngalocor dusana kakabbhi panèka, apolong bân sè èkasennengngè. Amin, Allahumma. Ma'lè ta' rogi. Begitu juga orèng bhâghus pas senneng ka sè jhubâ'. Ustad senneng ka malèng. Ustad nèka kadhâng bhâghus. Tapè bâdâ malèng ngèco' ètorot bi' ustad. Mala èdhukung, kèco', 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 dhâri senneng ka malèng. È dhunnya panèka. Napa polè ghun ajâ' ustad, kèyaè, olama sakalè yang punya ilmu ka'dinto. Ampon la onèng ghânèka. Tapè senneng dâ' ka orèng jhubâ', senneng ka malèng. È dhunnya karna senneng ka malèng, è akhèrat èpapolong bân malèng. È ka'imma kadhângnga malèng, è apoy nora. Sènga'. Torè bulâ tanya ka sampèyan. Bekkas bhâjing bân bekkas kèyaè kamma ango'? Hah? Bekkas bhâjing bân bekkas kèyaè kamma ango'? Kamma ango'? Ghulâ kèng atanya'aghi sala jawab. Bhâjing. Sampèyan? Kèyaè. Polè. Bhâjing kèyaè. Anèka mon èbhâng-tèmbhâng suka bekkassa bhâjing ètèmbhâng bekkas kèyaè. Lambâ' kèyaè, mangkèn abhâjing. Matè, naraka. Lambâ' bhâjing, mangkèn bhâghus, matè, sowarghâ. Kèng mon bisa jhâ' kas-bekkasan. Saè ta' saè? Mangkana sabatas sennengnga. Mangkana bulâ bân panjhennengngan ommat Islam, alako bhâghus ta' bisa. Sè pabhâghus ongghu ta' bisa. Ta' kowat dhâri hawa napso, ta' kowat dhâri rèng-bhâreng. Mangkana mon orèng jhubâ' jhâ' kabhâreng. Mon sabatas kennal ta' pa-napa. La tashab akhal jahli wa iyyaka wa iyyahu. Fa kam min jahilin arda. Nèka, wahidan hina yakhafu. Mangkana jhâ' parlona kaulâ bân panjhennengngan. Jhâ' kabhâreng orèng budhu ghânèka. Lebbi sè dhu budhu. La tashab akhal jahli wa iyyaka wa iyyahu. Fa kam min jahilin arda haliman hina yakhafu. Nèka bâdâ pon è lem kètab. Karna bhâghus-bhâghus nèka taghi, lamon akaca'an bân rèng jhubâ', di-budina noro' orèng jhubâ' akaca'an orèng bhâghus, di-budina noro', walaupun bajingan, tapè senneng ka ulama, di-budina noro' ulama, mon senneng ka bajing, di-budina abhâreng noro'. Èngghi napa èngghi? Mangkana tergantung ka kancana, tarètan. Dhâri panèka torè kaulâ bân panjhennengngan, mon atongènga orèng sè bhâghus bân sè jhubâ', sampè' arè kèyamat pagghun bâdâ. Sè pentèng kaulâ bân panjhennengngan Islam sanèka nallun. Mon èsoro ta' abhâjing, jhâ' magghu ustad bânnya' sè abhâjing, tarètan. Èngghi napa èngghi? Mon atongèng bhâjing magghu kèyaè ghânèka bânnya' sè abhâjing. Contona, he, sedekah, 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 sedekah. Ah, bâ'na ta' nemma sedekah. Mala sedekahna orèng sè èpaghemmet. Abhâjing ta' abhâjing? Abhâjing. Pas rèng bhâjingan sè èca'-koca'è. Padahal teppa'na bhâjing dhibi'. Dâ' remma sadar? Sadar. Sadar sampèyan. Mangkana ngajhi nèka pasadar. Èngghi napa èngghi? Mon sadar ollè sabbhâr. Kapan sabbhâr, innallaha ma'as sabirin. Èngghi napa èngghi? Èngghi, tarètan. Bi' bulâ sè èlecca' nèka pejabat bân kèyaè panèka, tarètan. Èngghi. Sareng kèya. Kadhâng-kadhâng mon 10 juta haram, 20 juta haram. Èngghi kapan 30 juta haram, kapan 50 juta halal. Ya Allah. Kèyaè nèka nya'-bânnya'an, tarètan. Mon èserbu kalabân pistol bân peluru, ampo ta' leddhu', tarètan. Èngghi mon èpeddhâng ghânèka kadhâng-kadhâng tegghu sakèlan. Jhâ' coba, tarètan. Tapè mon ètampèlèng bân pèssè, pennot. Èngghi jhâ' bulâ kèyaè, onèng rahasiana kèyaè. Èngghi napa èngghi? Èngghi, mangka imanna kèyaè nèka bâdâ neng è amplop. Mon tèpès haram. Mon kandellan sakonè' harum. Mon kandellan sakonè' polè harum. Mon la kandel kassa halal. Wa imanuhum fi amplokihim. Imanna bâdâ è amplop. Apa coba-coba, tarèt. Mon tadâ' parèngna kowat, kèyaè kanto, amin. Ustad kanto mon tadâ' parèngna kowat. Karna mon tadâ' kèyaè, tadâ' ustad, bulâ bân panjhennengngan nèka persis manossa, tapè kaya binatang. Akhlakka nèka padâna binatang. Alhamdulillah, bâdâ Kè Mokit, bâdâ Kè Ghaffar, bâdâ kèyaè-kèyaè sè laèn. Alhamdulillah. Maka hormat bi' kaulâ bân panjhennengngan. Mon urusan parèntana jhelling sala bhendher.